Yo voy a hablar con Dewar para que esa sonrisa vuelva a ti. Claro que sí, mi amor. Es que desde que tú y yo nos metimos en amores, la señorita Chicha se enfermó. Tú no puedes dejar esta relación tan bonita que tenemos. Y yo tengo la culpa de estar tan buena. Mi amor, pero esa soy yo cuando me cambio y me baño. Ah, pero ella no entendió la información bien. No te apures. Turu, tu, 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 turu, tu, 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 tu. Mamá gallina, Ay, Rosalinda, ¿qué te pasa? que Edward terminó conmigo. ¿Terminó la relación? Ya no quiere seguir conmigo. Yo sabía que Chicha sí iba a salir con la suya. No te preocupes, mi niña. Yo voy a hablar con Dewar para que esa sonrisa vuelva a ti. Tranquila, relájate. ¿De verdad, mamá gallina? Claro que sí, mi amor. ¡Dewar! Ay, mi niña, no te preocupes, que yo sé que todo se va a solucionar, porque Dewar me habla muy lindo de ti. Dígame, mami. Ah, hola, Rosalinda. Hola, Dewar. Dewar, mira, habla con Rosalinda. Ella está sufriendo tanto por ti. Ella es una muchachita buena. Bueno, mami, es que Chicha aguanta menos de sesiones que ella. Mira, Dewar, hazme el favor, hablen y pónganse de acuerdo. Mira qué es lo que pasa, Rosalinda. Es que desde que tú y yo nos metimos en amores, la señorita Chicha se enfermó. Y yo le tengo un amor y un aprecio tan grande porque ella me ha tratado muy bien. Dewar, pero por esa simple razón tú no puedes dejar esta relación tan bonita que tenemos. Yo lo siento mucho, Rosalinda, pero la salud está primero. Es que la gente se equivoca conmigo, no conocen la persistencia de Chicha la buenona. No más llorar. Esto no se va a quedar así. Chicha, tú me vas a escuchar. Yo soy Chicha, la consejera, la que controla este barrio. Soy todo oído. ¿Qué tú quieres, petiseca? Oye, Chicha, por tu culpa, Dewar terminó conmigo. Y yo tengo la culpa de estar tan buena. Es que no porque tú estás buena, fue porque tú te enfermaste. Oye, cachirula, por aquí no ha pasado una mujer que esté tan buena como yo. Hazme el favor. Pero no se preocupe, que yo voy a hacer lo posible por recuperarlo. Lo que tú no sabes que Débora tiene muchísima novia y esta es una de ellas. ¿Y en serio, Chicha? Él me dijo que la única era yo. ¡Ay, ahí viene mi sonido de la alegría! Débora, ven acá. Dígame, Chicha, ¿ya se sanó? Claro, y tú no me ves ahora que yo estoy dura y curvera, mi amor. Chicha, ¿y de quién es esa foto que usted tiene ahí? Mi amor, pero esa soy yo cuando me cambio y me baño. Wow, Chicha, pero las apariencias se engañan. Qué bien usted se ve cuando se baña y se cambia. Debería de hacerlo más a menudo. ¡Ay! Mi sonido dijo que me veo bien. Wow, Dios mío. Si Chicha cree que yo voy a dejar a mi Dewar con todo eso que ella me dijo, yo voy a luchar por mi Dewar.
Hola, mamá gallina. Hola, mi niña. Pero déjeme ayudarle. No, está bien, cariño. Sí, venga, yo le ayudo, no hay problema. Ah, pues déjame atender una habichuela. Está bien. Ah, pero ella no entendió la información bien. No te apures. Ah, pero ya mamá gallina empezó con el plan que ella tiene con las novias de Dewar. ¿Cuál plan? Y tú no sabes que primero ella la pone a barrer, luego a fregar, a limpiar, a planchar, a cocinar, a lavar y lo último, mi amor, como empleada doméstica. ¿Y mamá gallina hace eso? Claro que sí, tú no ves que ya tú estabas riendo. Pero yo no puedo creer eso. Chicha y Rosalinda. Ay, mamá gallina, pero tú eres que creen, moquita muerta. Ella se fue hablando malísimo de ti, de que tú la tienes como una cachifa. Y mira cómo estoy yo aquí, ve, fajada limpiando. Mira que te he barrido el patio completo. Sí, Chicha, pero te digo algo. Permiso. Yo no necesito tu ayuda. Allá. No quiero que me hagas favores. Papelera, malagradecida. Rosalinda, ven acá. Dígame, mamá gallina. ¿Por qué tú me dejaste el barrido por la mitad? Lo que pasa es que Chicha me dijo muchas cosas feas de usted y Dewar. ¿Y qué fue lo que te dijo? Que usted trata mal a las enamoradas de Dewar y que él tiene mucha novia. Y ya yo no quiero nada con Dewar. Ay, pobre muchachita. Yo sabía que había algo raro, pero se armó esto. Wow, pero qué bella yo me veo. Chicha, entonces tú te has dado la tarea de hablar mal de mí y de Dewar. ¿Y quién te dijo a ti que yo estoy hablando mal de ti? Porque mi personalidad y mi cola, mi amor, hablan por sí solas. Pues te durará poco esa cola. ¡Ay, pero mamá gallina! Chicha y Rosalinda. Ay, pero amor. Ay, pero amor. Pero no se preocupe, que yo voy a hacer lo imposible. Ay, Dios. Ay, es que... Pero no se preocupe, que yo voy a hacer lo imposible para recuperarlo. Para conquistarlo. Dewar, pero tú no... Ay. Oye, Rosalinda, esa chamaquita Chicha, No te preocupes, mi niña, que yo voy a hablar con Dewar. Tranquila, relájate. Yo soy Chicha, la consejera, la que controla este barrio. Ay, Soy todo oído. wow, Chicha, pero las apariencias engañan. Las apariencias. Muchacho, pero esa soy yo cuando me cambio y me baño.